Асхыс аймаандағы Апчанай аалдағы хызыҷахтарны Хакас Республикада ла нимес, тиксі хазнада чахсы пілчелер. 2019 чылда олар мини-футбол ойнап, Россия чемпионы полыбысханнар. Чалтырама чидіг. Амды ол аарластығ атха турысчатханнарын полған на марығда кӧзідерге кӱстенчелер. Пу наада республиканың спорт министерствозы терроризмнең тоғыр чӧрімге хозылып, Ағбанда кічіг футболҷа марығлар иртірді. Анда Хакасияның город-аймахтарынаң килген сигіс команда араласхан. Кӱстерін хызыҷахтар паза оолағастар сынааннар. Асхыс аймаа ӱчӱн Апчанайдағы олғаннар ойнааннар. Хызыҷахтар прайзын хыра утханнар. Сорокстың хада. Сидік арах полған. Первый таймда піс 1-0 ниме иткебіс. Уткабыс, анаң олар кӧмес расслабляться полысханнар, и анаң піс киргебіс, киргебіс и ещё раз киргебіс гол. Анаң первый игра піс ойнаас Бейский районнаң хада. Оларны 7-0 ут полғабыс. Апчанай аалдаң парған хызыҷахтар ідӧк Ағбан городтың командазынаң тоғазарға кирек полғаннар. Че городтағылар аалҷыларнаң ойнапчатханнарын кӧріп, тоғазыға сыхпиныбысханнар. Іди чиңіс Асхыс аймаана пиріл парған. Оолағастар даа постарын чахсы кӧзіткеннер. Ікінҷі орынны холға киргеннер. Паға ӱрінчі кубок, чахсы кубок, сіліг кубок. Аннаңар пу пістің пастағызы полбас. Піс ещё марығларға кӧп чӧрібіс, чыл ам ла пасталча. Апчанай аалдағы школа 2012 чылда пӱкӱлізінең наачылал парған. Проект хоостыра школаның ӱстӱнзархы саринда спорт залы, алтынзархы саринда столовай пӱдірілерге кирек полған. Че ахчадаң сидіктер полып, тоғыстар турыбысхан. Физкультура уроктары чыл ибіре тасхар иртче. Олғаннарға футбол ойнаҷаң килістіре орын ідӧк чоғыл. Пӱӱл Асхыс аал чӧбі пу киректің узы-пазына чуртирға истіг оңдайлар хазна программазы хоостыра сығып алар оңдай тапты. Мини-футбол ойнаҷаң ачых пӱдірер проект марығ чиңісчізі пол парған. Тоғыстар чайғыда пасталған, ӱртӱн айының, сентябрьнің халғанҷы кӱннерінде кічіг футболисттер пастағы ойынға сығарлар. Покрытие хайдағ полар тееннер, ниме, резиновый мындағ крошкалар, и аны клейдің піди аралап, раствор оңдайынаң че, иди ӱстӱн, че, асфальт ӱстӱн чаап пирібіс тееннер олар. Аннаңар рабочийлердең сурам че, ниме, мағат па теенде, олар че, мағат че, ниме, истіг полар ойнирға. Ибіре прай чарытхы полар, фонарьлар, и че, чарир теен. Сағынчам, ол ниме прай киліс парзын и ит пирзіннер піске чахсы. Футбол ойнаҷаң орын тимге сых парза, Апчанай аалдағы олғаннарға спортнаң айғазарға чахсы оңдайлар пол парар. Кічіг футболисттер пазағы чылда иртер Россия марығларына амох тимненіп пастабыстылар. Алексей Боргояков, Никита Сигай, хабарларға.